Na e momentunan aki nos ta riba vèlt di Sitok, esei ta keda den área di Muizenberg. Awe mainta esnan responsabel pa e vèlt a yega i a tuma nota di destrukshon. Ta un vèlt ku nan ta bezig kuné i ta asina bunita e vèlt aki ta kedando i nan a buta yerbanan artifisial i drecha rònt di e vèlt. Laga nos ban wak kiko a pasa akinan. Mi ta hopi hopi disgustá pa motibu mi ta kere komo Sitok nos hasi algu grandi pa bario di Muizenberg, Sint Jacob, Suffisant, tur e barionan rondòki. Nos ta laga muchanan train, nan ta hasi basta kos, nan a kousa destrukshon, bati nos nes di koriente kibra pa pega lus ponga bala nochi. Nos a duna aangifte na polis, pero esun ka sosodé awe mainta así komo mi mira aki si ta kaba ku tur kos. Kiko a pasa? Simplemente maya un call ban di ocho or nei di e trahadornan ka bien aki riba aki ku tin un destrukshon. Ora mi a yega maya ku vandalistanan of mi no tin otro nomber pa nan ku mi por bisa na televishon pa motibu ku nan a korta 45 vierkante meter di e yerba ku ta kosta kasi un miyon florin bai kuné. Yerba artifisial nan a korta? Korta 45 vierkante meter bai kuné. Mi ta kere bo mes ta mira kaminda nos ta para aki kimen ta un abuso, un destrukshon formal. Awor dus ora bo hasi e kos aki no, bo ta perhudiká no solamente si tok, bo ta perhudiká bario, deportistanan ku tur hende. Pasobra einan bo no por tira un gòrda mas. Ke men bon puse parti aki. Ke men ta kosnan gewoon anto mi ta bisa pakiko. Un muraya nechi nan ta pone kos pafó, bul'é, bin paden, hasi nan kos, anto bai. Anto ami no sa mas no, mi no sa mas anto e tipo di kosnan aki ta desgusta bo. Bo ta gandi hala kita fe deporte na Kòrsou mes. So no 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 ta bal la pena sigui. Sí, mi ta bisa un proyekto bunito asina ki bo ta mira hendenan den área mes ta destruí e vèlt. No ta un kos bunita. E no ta un kos bunita i mi ta kere dus m'a duna aangifte kaba polisnan a bin tuma aangifte ku tur eseinan. Pero e ta e ta un kos e ta desgusta bo. Anto bo sa ki ta pasa no, nos a bira mas grandi no. Anto bo ta soportá hopi kos, pero ta tin límite. Anto mi límite mi kana a yena. Anto m'a yama un hende kaba, m'a bis'é tende ki ruman, entrante awe mi no ke mira ningun hende bula muraya ni aki riba ni bi un bala. Laga mi kul awoki, mi ta pidi tur hende, tur muchanan di Muizenberg ei, laga nos keda trankil. Kabe hasi nos trabou ku investigashon, dia mi ta kla nan pa subi bek, pero awoki ningun hende mas no ta subi aki riba sin permit di Sitok, sino mi por bisa ki ta bai pasa, pero e ta un abuso, e ta un abuso total esaki ta. Ta un kaso hopi lamentabel, hendenan trahando duru pa asina yuda den deporte i mira kiko ladronnan ta hasi. Kòrta e yerba artifisial, bai kas kuné. Pa Telenoticia mi ta Injomar Schoop.